Илем салонӗ, ҫу кӑларакан производство, лавкка тата ытти те. Социаллӑ контракт пулӑшнипе 3 ҫулта республикӑра 1600 усламҫӑ хӑйӗн ӗҫне пуҫарма пултарнӑ. Бизнес уҫас шухӑш пур пулсан мӗнрен тытӑнмалла? Патшалӑх кӳрекен социаллӑ пулӑшӑва епле майпа тивӗҫмелле? Ҫак ыйтусен хуравне усламҫӑсем валли йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те итлерӗ. Выртан каска мӑкалать, ҫӳрен каска якалать теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша паян хӑйсен ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ аталантаракан усламҫӑсем те аван чухлаҫҫӗ. Малтан вӗсен тӗллев пулнӑ пулсан, халӗ вара тупӑш паракан ӗҫ. Анастасия Григорьева социаллӑ контракт пулӑшнипе ҫулталӑк ҫурӑ каялла хӑйӗн пурнӑҫне суту-илӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Эп хам валли магазин уҫрӑм. Мана питӗ килӗшет ку ӗҫ. Ҫынсемпе ӗҫлетпӗр, ҫынсемпе калаҫатпӑр. Эп икӗ ача ӳстереп пӗччен, ҫавӑнпа мана кирлӗ пулнӑ ӗҫ. Илтрӗм ҫавӑн пек социальный контракт пирки, кайса пӑхрӑм, заявлени патӑм. Вара ҫавӑн пек ӗҫлесе-ӗҫлесе карӑм. Ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсем тин ҫеҫ услам ӗҫне ура ярса пусакансене хавхалану кӳреҫҫӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисем тӗл пулура хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Хам ҫине ӗҫлени, паллах, питӗ килӗшет темелле ӗнтӗ. Ҫемьепе те, ачасемпе те вӑхӑт ҫитеретӗп. Хамӑн вӑхӑта хама кирлӗ пек майлаштарма пултаратӑп. Хам патне килекен хӗрсене йышӑнатӑп тата ҫав хушӑрах ачасем ман пӗчӗккӗ вӗсемпе уроксем тума та ӗлкӗрме пулать. Социаллӑ контракт сахал тупӑшлӑ граждансене кӳрекен патшалӑх пулӑшӑвӗ. Тӗрев укҫине, услам ӗҫӗ-хӗлне, хушма хуҫалӑха аталантарма тата ятарлӑ ӑсталӑха алла илессипе ҫыхӑннӑ профессиллӗ пӗлӳ илнӗ ҫӗре яма май пур. Тӗл пулура кашни усламҫӑ ыйту пама пултарчӗ. Социаллӑ контрактпа тивӗҫнӗ пулӑшу хыҫҫӑнхи хушма ҫӑмӑллӑх мелӗсене еплерех илесси, кризиспа ҫыхӑннӑ йывӑр лару-тӑруран тухмалли ҫул-йӗр те кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Ҫакнашкал тӗл пулусем ҫӗнӗ паллашусем йӗркелеме пулӑшнине те палӑртрӗҫ усламҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.